Assalamu alaikum warahmatullah. Añára giyé de háilla iín sailam. Aijja saiyum de añára yiántu dóra. Ask, ask mani fusár lon, and, and mani baade, answer juab don. Ask mani ze honó sual fusár lonore hoó de ask. Baade and mani baade, answer juab don, sualor juab don. Can you swim? Tuñí háñsuri faro né? Can mani faro né? You, tuñí, swim mani háñsuri. Tuñí háñsuri faro né? No, no mani no. I can't, I cannot foille fariba, I can't foille fariba. No, aññí no fari. Ezonore ezone fusár lodde eçé duizon asé de ítara. Baade point. Point mani dahái don, icára gorí dahái dide íbare hoó de point gorá. And baade say. Dahái do baade hoó. I can play frisbee. Aññí frisbee kélai fari. Frisbee hoó de eçé eggúa kéla de dikkó niya, cíz eggúa mela mari mari íbare hoó de añárar hotát ki hoó hoó de ni. Yes, I can. Ói, aññí kélai fari. I can, aññí fari. Ask, fusár loi. The things, cíz ókkolore. The things mani ki? Cíz ókkolore. Somebody can or cannot do. Somebody mani honikkaye, can mani fare, cannot mani no fare, do mani aññí fusár loi fari, manúic ókkole kessú honikkaye de asé, ki gorí fare de, ki no gorí fare de yían. Mani manúic ókkole ki gorí fare, ki gorí no fare de, cíz yían aññí fusár loi zani English or mazé. Héen goddé mani, I can mani aññí fari, ask mani fusár loi fari, the things, cíz ókkolore, cíz ókkolore, somebody can or cannot do. Manúic ókkole honikkaye gorí fare de, gorí no fare de, endilla cíz dinigínore aññí English ot fusár loi zani. I can say, aró aññí hoi zani, I can hoó de yían dini yíanolla estemal goijjé de. I can hoó de íba cíz yíanolla estemal goijjé, yíanolla estemal goijjé. Híndilla óile I can say, aññí hoi fari, the things, cíz ókkolore, I can do, I can't do. Aññí cíz ókkol, aññí gorí de ham hínoré yó aññí hoi fari, aññí no gorí de ham híno hoi fari. Aññí cíz gorí de cíz híno hoi fari, aññí no gorí de cíz híno hoi fari. Mani aññí ki ki gorí, ki ki no gorí, dinigín English ot aññí hoi fari. Project 2, dui lomboror project. Goríbar honó kessú hamore hoó de project. Baade, what my friends like and can do. Mor fúañijjaye what mani ki, yían ki no, ziín. Ziín héen goillé óiyum, what my friends. Añár fúañijjaye ziín fosón goré, like and can do. Añár fúañijjaye ziín fosón goré de ar gorí fare de cíz híin. Héen goddé baiththá hotát. Ask, fusár lo, and baade answer, juab do. Eçé WHAT, what baade S uggúa diyé de íba IS, yían to uggúa fúra asé de íba I olla estemal goijjé de. What is héen goillé fariba otóba what's héen goillé fariba. Ekkuare S ore matai ere what's héen goillé fariba, baade what's, what is héen goillé fariba. What is your, tuáñr ki, favorite mani fosónor, beci fosónor, food mani hána. Tuáñr fosónor hána ki? Tuñí beci fosón goró de híndilla hána ki héen goi fusár lodde yíanor mazé. My favorite, añár fosónor hána. My favorite food, añár fosónor hána óilde is bread, añár fosónor hána óilde bong. Bong hái de añára, bong, biskut, bong íbare hoó de. What's your favorite drink? Tuñí beci fosón goró de híndilla fina ki? Hána fina héen goi de añára. Uba óilde hána, iba óilde fina, mani fiyé de híndilla cíz. Tuñí beci fosón goró de híndilla fina ki? My favorite drink is milk. Aññí beci fosón gorí de, fi hái de noóile dud. Can you swim? Tuñí háñsuri zano né? Yes, I can. Ói, aññí háñsuri fari. Can you play basketball? Basketball hoilé ziín niki zalor mazé bol golai diya foré, mariyaré, híbare hoó de basketball. Can you play basketball? Tuñí basketball íba kélai zano né? No, I can't. No, aññí kélai no fari. Talk, talk mani hoó, about, baute, your friends, tuáñr fúañijja ókkolor baute, S zetto diyé yíantu fúañijja ókkol. Tuáñr fúañijja ókkolor baute hoó. Te híndilla óile ki hoiba? Yíantu he is. Te yíantu she is. Te eçé añára foijjí de cíz ókkola, cíz híinoré di fariyum. Te híndilla óile he is. Te híte can, can de, híte can no de, cíz híinoré añáráttu yíanor mazé leká foribó. He is diyé de yíantu. Te añára ki diyum? He is, dóro ziyór nam híyan, zar nam híyan diba, dóro he is Hashim, Hashim de óile Hashim lekíyum. He is Hashim. Te Hashim di baade he can play otóba he can swim, híte háñsuri zane. He can swim. He can swim, híte háñsuri zane. Baade ar ki diba? Híte ki ki gorí fare aró? Te he, his, hítar, his diyaré yiántu engorí HIS, his di baade. His favorite, yián di favorite food is bread. Hítar fosónor hána óilde bread. Baade his favorite, óde his di baade, HIS, his di baade. HIS, his di baade, his favorite yián di baade drink, his favorite drink is milk, héngori di fariba. Honnánti iín beggún yián diya. Baade héddur. Baade she. She ma diya de híndilla gorí uçé dindilla dindilla diyo, híndilla di feli fariba. I can, añí fari. Talk, hoi fari, about, babute, what my friends like. Añár fuañijje ki ki fosón goré, ki ki fosón no goré, añí hín hoi fari. Aró hoódde, I can talk about, añí hoi fari babute, what my friends can do, añár fuañijje ki ki gorí fare de, ki ki gorí, mane añár fuañijje ókkole ki ki gorí fare de hín añí hoi fari. Añár fuañijje ki ki fosón goré de, añár fuañijje ókkole hín hoi fari. Añár fuañijje ki ki goré de, gorí fare de, hín añí hoi fari. English or mazé hoi fari, engori diya. Toi endilla óile aijja eddúr. Assalamu alaikum.